Saudara, jumpa lagi dengan channel YouTube kami. Kali ini kami akan memperkenalkan bahan obat tradisional, yaitu dari daun pare atau bisa juga disebut daun payu. Manfaat daripada daun pare itu adalah satu, untuk mencegah atau menghilangkan pilek batuk dari bayi sampai dengan orang dewasa. Kalau pengobatan bayi yang baru umur 1 bulan, 2 bulan, 3 bulan mengalami pilek, hidungnya tersumbat, sangatlah tersiksa bagi bayi kita. Nah, sekarang kita akan memperkenalkan daun pare untuk pencegahan daripada batuk pilek yang terjadi atau yang dialami oleh bayi dan anak-anak sampai dengan dewasa. Kami memperkenalkan, ini namanya daun pare. Ini daun pare untuk bayi yang baru umur 1 bulan atau 2 bulan, 3 bulan, kalau mengalami batuk pilek, kita ambil daun pare ini 3 lembar kita cuci bersih. Setelah dicuci, kita remes, kita lumatkan daun pare ini sampai dia keluar air aslinya. Terus bayi dikasih air aslinya 1 sendok teh. Nah, itu untuk pengobatan pilek bagi bayi. Terus untuk orang dewasa kita ambil daun pare itu segenggam. Kita ambil segenggam daun pare, kita remes juga, kita lumatkan, kita ambil airnya sampai dengan setengah gelas teh, kemudian kita campur dengan sedikit garam, lalu kita minum. Nah, itulah pengobatan tradisional warisan leluhur dari daun pare. Silahkan Bapak dan Ibu yang mengalami seperti yang kami bilang tadi, batuk pilek bagi bayi atau Bapak Ibu yang mengalami batuk pilek, silakan coba ini daun pare. Semoga Bapak berada dalam keadaan sehat walafiat. Ya, sebelum kami berpisah, tidak lupa kami mohon untuk subscribe dan like channel kami. Channel kami Jeruk